Avui és el Dia Internacional de les Llengües i el Jaume I ho celebrem. J'étudie au collège Jaume I. I am from Jaume I. Yo estudio en el Jaime I. Здравствуйте, мой язык это русский. Quan contis contes, compta quants contes pots comptar, perquè si no comptes quants contes pots comptar, mai sabràs quants contes podràs comptar. Si 6 saucissons secs sont 6 sous, 600 saucissons secs sont 600 sous. A Justa la golosina le gustan, pero no le gusta a Justa si luego la ropa le queda justa. Ехал грека через реку, видит грека, в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку, грека цап. Fuzzy Wuzzy was a bear. Fuzzy Wuzzy has no hair. Fuzzy Wuzzy wasn't very fuzzy. Was he? La meva llengua és el català. Je sais parler français. Mi lengua es el español. My language is English. And I have a cup of tea. Nice. Sí, bueno, me está toma que toma, no se va, no salía. A ver, vale. Pero tiene... ¿Te cabe?